forum d'Osons la France à Lille, le forum de ceux qui osent, nous recevons Thierry Huot, paysagiste. Bonjour. Bonjour. Alors, est-ce que vous pouvez présenter votre activité, s'il vous plaît? Alors, je suis architecte paysagiste et urbaniste et j'interviens sur tout l'environnement de nos villes, de nos cités et de nos campagnes aussi, bien sûr. Et en quoi vous osez, vous, particulièrement? J'ose particulièrement exporter le paysage dans le monde, revégétaliser les grandes métropoles, faire en sorte que le végétal soit à nouveau présent au cœur de la cité, ce qui n'est plus le cas, malheureusement, dans la plupart des extensions de villes actuelles. Où est-ce qu'on peut vous retrouver? Dans Alors, quelle grande métropole? on peut me retrouver à Madagascar, à Antananarivo, au Vietnam, à Hanoï, au Vietnam, à Dalat, à Beyrouth, au Liban, au Maroc, dans les diverses villes dans lesquelles j'interviens comme Casablanca, mais aussi en France, à Angers, à Pornic, à Paris. Pourquoi c'est si important de retrouver ce contact avec le végétal au milieu de cette urbanité? Le végétal a toujours accompagné l'homme finalement. Nos villes se sont construites au départ dans les forêts et puis on l'a oublié. Bien évidemment aujourd'hui, le retour du végétal, c'est un rassurement pour les populations. 80% de la planète vivra en ville dans les années 2050 et donc il y a ce lien indispensable. Le végétal, c'est aussi la Madeleine de Proust, c'est-à-dire vraiment une sorte de souvenir de l'arbre de l'enfance ou de l'arbre du jardin, du grand-père, etc. C'est-à-dire ce rassurement, ce besoin d'énergie aussi. Il sort un film merveilleux de Francis Allais actuellement sur les arbres. C'est un véritable morceau de bravoure de montrer que l'énergie, on la capte auprès du végétal. Le végétal ne parle pas, il ne se déplace pas, donc à nous de l'amener directement auprès des gens. Merci à vous Thierry Huot. Je le rappelle à nos auditeurs, vous êtes paysagiste urbaniste et nous sommes ici à Lille au forum d'Osons la France, le forum de ceux qui osent. Merci à vous et à bientôt pour nous raconter la suite de vos aventures de paysagiste. Merci. Au revoir.